convierte en esperanza en este momento por el que atraviesa Colombia. La Fundación Nacional Batuta y la Orquesta Filarmónica de Bogotá ofrecen recitales para motivar a Colombia. Sonidos de Esperanza se titula la presentación que la Fundación Nacional Batuta ofreció en el Movistar Arena de Bogotá. La misión de esta toma artística es enviar un mensaje de reconciliación a todos los colombianos a través de la melodía de estos 16 músicos.